Shalom ras mejuah-juah man kerina Mamre GBKP. Jumpa ka kita i bas kita ersikap menyongsong pelaksanaan PA Mamreta i bas minggu enda. Mamre kerina, i bas kesibuken, i bas dahinta si cukup melala, kita tetap membutuhkan waktu yang khusus guna banci ersikap kita ngorati Kata Dibata, terlebih-lebih i bas kita ngaloken Kata Dibata e si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Jadi Mamre kerina, erpalasken lias ras keleng ate Dibata, siarapken arah kinitekenta ras pengarapen si mbelin. Dibata tetap ngarak-ngarak kita. Dibata mbereken kepentaren man banta, i bas kita ngaloken ras ndalanken katana e, isampatina kita erpengangkan. I bas pertoton, mari ras kita ersada, ertoto kita. Kami la lupa ngataken bujur, Tuhan. Melala kal pengajaren i bas geluh enda. Ingan kami nggejapken ras nandai Kam alu payo. Seh kami enda paksana kami ersikap, gelahna persikapen kami enda pe ikuhindu, gelah saling menyempurnaken kami i bas kepentaren si rehna i bas Kam nari, jadi pergegeh ras pengasupen kami ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amen. Kata Dibata si menjadi palas perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, erpalasken kitab 1 Kronika pasal 29 ayat 13 seh ku bas ayat 14, ntah pe i bas bahasa Indonesia, 1 Tawarikh pasal 29 ayat 13 seh ku bas ayat 14. Kata enda ogeken kami man banta kerina. Genduari, o Dibata kami, ikataken kami bujur man bandu dingen ipuji kami gelarndu si mulia. Sebab bangsangku ras aku tuhu-tuhu la ngasup mere man bandu, sebab kerina ialoken kami i bas Kam nari nge. Janah kami ngulihkenca ngenca man bandu kai si enggo iberekenndu man kami. Enda me Kata Dibata si menjadi poin perenungen i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, alu tema Nginget Perkuah Ate Dibata. Mejuah-juah ras syalom man kerina Mamre GBKP. I bas keleng ate Dibata, radu ras kal kita, kam ras aku Mamre. La lit kita si lebih kal kebeluhenta, tapi i bas kekurangenta memahami dan mencerna firman ini, selalu berhikmat di dalam Tuhan, berpengharapen i bas Ia negu-negu ras ngajari kita. E maka kita pe ersikaplah, gelah persikapenta enda baba kiniulin i bas kita nggeluh selaku kalak si erkiniteken i adep-adepen Tuhan. Sada hal lebe, melala kal kita hilang ingatan genduari. Bukan berarti amnesia me bage. Kai pe lanai kuinget, nina kalak si nguda denga pe gampang sekali ingatannya semakin menurun. Apalagi kakapndu si enggo enda memasuki usia yang lebih tinggi dari kita. Me enggo me reh kurangna daya ingat e. Tapi Mamre kerina, satu hal yang membuat kita agar jangan gampang sekali melupakan satu hal, e me kap mengasah kemampuan berpikir kita. Rusur si inget, dungna jadi kebiasaan, enggo penginget e pe tajam kerna si e. Uga carana kita sering mengingat, yaitu apa yang kita ingat itu mengimani karya Tuhan. Langa dina melala kap si man ingeten me Mamre, banci saja idota bas kalak melala. Banci saja pengerana kalak la siakap tengteng si inget lalap seh maka tunduh pe kita terganggu. Melala perbahanen kalak si mengganggu kenyamanan kita, yang membuat kita banci sakit arah kai si inanami kita. Ingetenta terkadang tidak bisa dicuci, terkecuali cuci otak me bage. Mungkin dalam perjalanan hidup kita, "Mbarenda aku sukses kal genduari, gua maka bagenda." Mungkin dari kedukaan kita, ingatan itu sangat mengganggu kita. Seh maka em erbanca megati semakin menurun daya ingat kita. Karena siukuri si la man ukurna. Si la ngasup pe kita sipala-palai ngukurisa. Bage kap pada realita yang ada. Tapi la kabo kerina kal bage Mamre. Mamre ningen e, Mamre GBKP. Berulang tahun kam i bas bulan enda. Semakin sukses, semakin nyata bahwa kehidupan Mamre akan semakin baik. Kerina fenomena si terjadi si turiken kami bagi Mamre GBKP tidak akan terjadi hal yang demikian. Uga carana enda maka kita tetap eksis, memiliki eksistensi yang jelas i bas kegeluhenta Mamre. Kembali kita ku bas Kata Dibata. Endam si jadi gelementa. Endam si jadi pengingat man banta dari pengalaman Daud i bas ia ngataken bujur man Tuhan. Adi ngerana kita soal persembahan, i tengah-tengah gerejanta GBKP, rusur nge enda igaungken uga kita mereken yang terbaik kepada Tuhan, karena lebih dahulu kita sudah menerima yang terbaik si ibereken Dibata man banta. Belin kitikna lit kerina sialoken pemere Tuhan. Jadi konsep si tentu lit nge enda bas kita kerina seh maka Mamre, seh i bas paksa enda amin pe enggo rusur enda isosialisasiken, tapi seh i bas paksa enda perlu pencerahan kita terus tentang memberikan persembahan. Sebab mere persembahan e konsep berpikir banyak orang, "Ih, kurang kap bas aku," atena. "Ie, melala denga kap kebutuhen kami si kujah si kuje." E kap rusur kita negosiasi dengan situasi ataupun keadaan. Tapi i bas bahan PA Mamre enda, perlu siidah poin pertama i jenda e mekapen, harus kita pahami i bas nehken persembahan e adalah tanggung jawab erkiteken kita mengingat perkuah ate Dibata si mereken sinasana guna keperlun kegeluhenta selaku anak-anak Dibata. Jadi ula kari siakap, "Ih, adi lit iba kubereken. Adi enda ka pe kurang, gualah ningen mereken persembahan." Hati-hati kita kekelengen kami. Tanggung jawab itu kita sampaikan erkite-kiteken terlebih dahulu enggo sialoken modalta nehken tanggung jawab e. Adi enggo leben sialoken, ula kita lupa. Apa yang kita miliki itu kerina labo erkite-kiteken kebeluhenta. Labo kerina kal untuk kita sekalak. Lit temanta manusia si man perdiatenken, lit Dibata si tetap siinget guna ngataken bujur i bas kerina pemerena i bas kegeluhenta. Artina, poin pertama i bas kita ngikuti ngaloken Kata Dibata enda e mekapen. Mbelin kal keterlibatan Tuhan guna sialoken, guna lit bas kita kai si isura-suraken kita. Jadi ula nomor duaken Dibata. Adi ia enggo leben endi nina sialoken. Dung e, "I, aku pe kak langa cukup edehku si kujah," ninta, padahal si merekenca ia. Me perlu nge akapndu Mamre kita tahu diri tentang itu. Ula kita enda kai si lit bas kita, kita si akap empuna kerina. Semua dititipkan Tuhan kepada kita. E maka bertanggung jawab kita, ikut kita muat bagin i bas nehken persembahenta. Sebab si endesken e man Dibata adalah bagian pemberian Dia kepada kehidupan kita. Enda me si isaksiken Daud i bas perikopta enda. Poin yang kedua adalah, i bas kita nggit ada kemauan kita guna nehken ntah pe mereken persembahen sebagai bentuk pengataken bujurta man Dibata. Ngataken bujur labo erkite-kiteken, "Ia enda ulih kai si kulakoken Tuhan, enda kerinana ulihna, enda ndi man bandu." Kita mengembalikan hak milik Tuhan, e pengataken bujurta. Jadi kekelengen kami, arah Kata Dibata enda, kita selalu mengingat apa yang digaungkan oleh Daud i bas perikopta enda. Adi sipepayo i bas ayat 14, lit je pengakun si ipeseh Daud rikutken kiniteruken ukurna i lebe-lebe Dibata, si ngangkatken bahwa bangsaku ras aku tuhu-tuhu la ngasup mere man bandu. Ini pengakuan loh. Pengakuan si nuduhkensa bahwa apapun yang dia miliki Apapun yang dia mau capai, labo i jenda track record dirina si iangkatkenna, labo kemampuan bangsana si icidahkenna, tapi dalam segala ketidakmampuan dan ketidakberdayaan Daud ras bangsana, teridah i jenda keleng ate Dibata, arah pemere Dibata si ialoken bangsa enda guna ialokenna, guna nerusken pembangunan Rumah Pertoton e. Janah pengakuan berikutna si idah i bas ayat 14 e me kap, "Janah kami ngulihkenca ngenca man bandu kai si enggo iberekenndu man kami." Ini pengakuan lo. Jadi arah bahanta enda Mamre, walau pe enda hanya dua ayat, tapi telu poin besar kita lihat di sini. Si pertama, kita bertanggung jawab guna nehken persembahen man Tuhan. Si peduaken, kita harus nginget i bas muat bagin mereken persembahen pengataken bujur sebagai wujud kita ngulihken kembali sikerajangen Dibata si enggo leben sialoken. Janah si peteluken e me kapen, ingetlah dalam segala perkara kehidupan yang kita lalui. Dalam perjalanan kegeluhenta, kita enda labo kai-kai kal pe amin pe lit bas kita. Lit bas kita, Tuhan mempercayakan itu kepada kita untuk mengingat ciptaan-Nya, untuk mengingat Tuhan sebagai sumber kerinana sialoken kai si lit bas kita. Alu bage Mamre kerina. Arah kita ngikuti PA Mamre bas minggu enda, pengalaman rohani Daud man Dibata enda jadi guru si mengingatkan kita gelah reh belinna penggejapenta uga kita nggejapken perkuah ate Dibata si mbelin, sialoken kita i bas kita ndalani kerina kegeluhen si ituntun Dibata. E maka ula lupaken perbahanenna e. Ingatlah selalu, sebagai sarana kita selalu memberikan yang terbaik. Ikut muat bagin i tengah-tengah gerejanta GBKP enda, mendukung dahin pelayanen si ibereken Tuhan gegeh kengasupen man banta kerinana. Alu bage Mamre, i bas kita ngikuti PA Mamre enda lit dua si menjadi diskusinta, ogeken kami poin pertama. Mari sibentuk dua telu kelompok guna niksiki uga kin si dekah enda kesadaren Mamre i bas mereken persembahen man Tuhan. Enda mungkin akan muncul i bas diskusi nomor sada enda. Jadi dari pengalaman e turikenlah uga pengalaman si tuhuna tanpa kita merekayasa pengalaman itu, gelah arah pengalaman e siidah bahwa perlu kal kepeken kita mengevaluasi diri, si man pekenan ipekena, si enggo silakoken si mehuli teruslah menjadi berkat dan menjadi sada patron kehidupan yang tetap kita jalankan selaku anak Dibata. Ngataken bujur, bereken persembahan adalah ungkapan kita tahu bagaimana Tuhan itu ermulia i bas kai si lit i bas kita. Nomor dua, Mamre. Bahanlah aksi bas kelompok masing-masing i bas mereken persembahan pengataken bujur man Tuhan, guna erdiakonia, ermarturia, ras erkoinonia. Pilih salah sada i bas tri tugas gereja enda, janah dahikenlah dahin e. Ayo Mamre, enggo pe dahikenndu dahin e erdiakonia misalna. Dukungndu pendidiken anak-anakta, labo e ngenca lalap banci silakoken. Kita akan melihat tri tugas gereja, bas bidang si apai ka kita banci enda ngidah ras bereken penyemangat ras tanggung jawab kita mpermuliaken Dibata alu mereken persembahan dukungan dana enda sangat dibutuhkan untuk memajuken dahin pelayanan i tengah-tengah gereja GBKP. Semakin ernanam, semakin dewasa di dalam perbuatan, semakin dewasa dalam pemikiran, pengerana ras sikap kegeluhen seutuhna menjadi sada hal si terbukti i bas kita kerina. Enda me kata Dibata si banci bereken kami, mejuah-juah Mamre, Tuhan Yesus memberkati ras kita ertoto. Ikataken kami bujur Tuhan, i bas kami ngorati kataNdu enda, ergiah-giah kal ukur kami saling melengkapi. Gelah bayak kami i bas pengangkan ras perbahanen. SampatiNdu kal kami, terlebih-lebih Mamre GBKP, semakin terbukti uga ulih daripada kegeluhen si erkiniteken ras Kam, lit penggejapen, lit pemahamen yang baru dalam perwujudan yang baru, i bas perlagu langkah i adep-adepenNdu perlu ipekena kami. Ras inget kami perkuah ateNdu si mbelin man kami kerina anak-anakNdu. Enda me pertoton pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin.